Čơnăn ayŏng adơi mông anai kơmơi, dŏ ayŏng adơi kơmơi tơlơi tlaih čun ruă rơwe kơ tơña kơ ană ƀôn sang hmâo tơlơi kơnăp. Anŭn mông anai kâo tơña ih adơi, hiư̆m pă lĕ, tơ ih ƀuh, ih hiăp mơ̆ hă ană ƀôn sang plơi pla mơ̆ng tơña lĕ gah ta pă anih kring ri ih ri hă. Mă yêm glĕ lĕ kah? Kâo hiăp glĕ mơ̆n, yua mơ̆ng anŏ plơi pla ta pô mơ̆ng sai hla anŭn, kâo hiăp glĕ mơ̆n, yua mă ñu ka ƀu glĕ ôh anŭn. Ñu ka brơi glĕ ôh. Blan kơ̆t ñu glĕ lĕ, pih an ñu lĕ. Kâo pih an ñu anŭn 2024 anai. Ơ, tui sui kâo. Ơ, tui sui lah. Tháng 1, tháng 2, tháng 3, tháng 4 anai, tháng 5. Ơ, anai, anŭn ƀiă pih lăm anai, ta blan 10 lăm anai, tháng 1, tháng 2, tui đưm blan dơ̆ng yơh. Ơ lah. Pơ hiư̆m pă anai, sang ih hiư̆m pă plơi pla tơ giăm sô, giăm anŏ, giăm mă sang mă lĕč hă? Ơ, giăm mơ̆n lah. Hiư̆m pă lĕ mă lĕč sơji leh anŭn, hiư̆m pă lĕ ñu hă anai anŭn hmâo ayŏng adơi ta anai čuă mă hă? Ñu anai lah, ñu hmâo tơlơi ruă ñu lah. Hmâo tơlơi ruă ñu lah tơ anai, kâo mră đah tơlơi ruă ñu. Kâo lĕ yơh ñu, ñu ƀu mơ̆ng ôh, ñu ơi gơnam ƀơ̆ng. Tơ anai hŏ. Mrơi hŏ. Ta glĕ mơ̆ng sang ană, sang khŭk anŭn truh pơ sang, jing ñu ƀing công an anŭn ñu anŭn, ñu lĕ ñu đoàn kết ta anŭn. Ñu lĕ đoàn kết ta yơh, ñu thâo jang ta yơh. Ñu ba anŭn, ñu tặng quà mơi, mơi hlŏng hrŭm anŭn. Sữa anai, mì tôm anai, bánh anai, đủ loại anai, ñu nao tặng anŭn đủ đơi, ñu tặng anŭn. Mă ñu anŭn kŭt công an anŭn ñu anŭn, ƀuh anŭn glŏm anŭn, ôh, ñu ơi gơnam ƀơ̆ng anŭn. Ñu ƀơ̆ng, hmâo ƀĭ yơh mơ̆ng rơjăn ñu anŭn, hrup tơlơi yang čĭt anŭn, plŏk sơrôm hmâo anŭn. Hrup ngă kâo lĕ đah yơh anai. Kâo glĕ mơ̆ng sang tơ ƀing ñu công an krŭt anŭn ƀơ̆ng tặng quà anai. Ñu tặng quà, hrŏm thời gian ñu tặng quà, kâo mă, kŭt ñu kơnh kâo tuh, kâo ta ujung lah sang ih, kâo ƀu ƀơ̆ng, ƀu hă mơ̆ gơnam ƀơ̆ng anŭn. Ñu mơnit, ñu klơi đoàn kết, ñu anai, tơ anai, tơ ta djai, tơ ta ruă, ih kơ thâo. Anŭn, mơnit anŭn, ñu kơ thâo, anŭn. Pơ anai ñu mĭn pap, ñu mĭn, ta lĕ ñu thâo anŭn. Anŭn hrơi đăm dih hmâo mơ̆ mơ̆ng găp ta mơ̆ng anih, lŏn čar Việt Nam gah kring ta ih tơ mơ̆ yua rơkâo tơña hiư̆m pă lĕ pô anai tơnap biă mă yơh, hmâo mơ̆ hă tui ĕp, lĕ ƀing ayŏng adơi ƀôn sang ta dŏ pơčat tơña kiăng djru pơđa ƀu kơ lĕ pap ñe. Tơlơi anai anŭn kâo ƀu thâo ôh ƀing bơnga anai dah mơ̆ng lŏn ala kâo kơ thâo. Anŭn kâo yua pô găp ta anŭn, pô nao pơ ih đăm dih čŏp rup pơ ih anŭn. Kâo liên kết anŭn. Kiăng ñu nao lăng brơi. Ƀing Yuan ñu mơ̆. Ƀing ñu anai mă bruă gah ñu yua tổ chức nhân quyền. Tui anai sem lăng ñu yua, Yuan yua anŭn, tù nhân lương tâm anŭn. Tù nhân lương tâm, ñu ba djŏp, anŭn sang anŏ ta dŏ mơ̆ng tù lĕ, ñu ba ñu. Anŭn, ƀing ñu quỹ anŭn, dah ƀing ñu hmâo ta thâo krăn ôh, tơ đăm dih ñu lĕ. Hơ ñu lĕ kiăng nao ih, yua nao lĕ arăng găn ƀơi lan ñu ƀu dưi nao ôh. Anai ñu anai nao truh hăng ka truh kơ ka hmâo hiăp ta mă mơ̆ng, ƀiă hmâo dua wơ̆t čuh anai kâo hmâo hiăp ta mă anŭn pô bruă anŭn. Ƀơi anai ñu ki thơ kơdih kâo hmâo mông kâo tơña kơ lĕ dơ̆ng, pô ƀing djru bruă pơ anŭn. Mă mơ̆ng Čreo, ƀôdah mơ̆ng tơlơi Krông Pa, mơ̆ng plơi Grač, tlâo tơpul trŭn. Ƀing ñu djă bruă liên kết hăng mơ̆ng bruă anŭn lah. Trŭn, kiăng lăng lĕ anŭn mă, anŭn mă lĕč ñu, či djai leh, ƀu hmâo hơdip sui nao sa črao pă djă klĕ đôč ƀu dưi črao ta či. Ñu ƀu thŭk đŏk yơh ñu anŭn, pap ñe kâo lĕ. Sang anŏ ñu kâo ƀuh anai ngui ngor hăng ñu lĕ yơh. Đa čuh bui, čuh mơnŭ yơh. Ơ lah, đa čuh bui, čuh mơnŭ, čuh ƀơ̆ng jia lah. Ƀă anŭn tơlơi anŭn yang ƀơ̆ng djơ̆ anŭn mơ̆ng klŏ tui. Pơ mă lĕč anŭn hlâo či, mă lĕč lĕ či ƀai arăng krư̆, trai kơ arăng krư̆ ñu anai. Hiư̆m pă ih lĕ? Mă lĕč či ƀai arăng krư̆ ñu anŭn. Sang krai. Ñu, yang krư̆ ñu čăp pơ anŭn hrŏm năm ha tui mơ̆n dah. Yang ƀă dah krư̆ năm ha anŭn, dah kơ trai một kơ thâo, anŭn ñu trai A kơ thâo, trai C anŭn ñu krư̆ ñu. Thanh Hóa thâo. Trai C. Trai C, năm ha trai C, jŏng, jăm bih an ñu ba ră ia trŭng lĕ, hăm kâo lĕ. Leh mơ̆. Pơ anŭn, ƀu ta ƀuh ră anai anŭn, tui ană ƀôn sang ta anai Yuan ñu ƀu thâo nao ngă dah kơnơ̆ng ñu ngă mơneč tơdah ană ƀôn sang plơi pla ta lĕ ƀing dŏ sang krư̆ leh. Ñu yua ƀing sổ đen lah. Leh dơ̆ng ƀing klĕ ñu yua hồi hương mơ̆ng Campuchia dih, ñu yua klĕ pih anai. Tơ kâo phrâo hiăp pơ Mi dih anai anŭn ñu yua gah plơi Thơ, plơi Thơ Nhueng, Phú Nhơn. Hơnai hlơi ană đih ƀuh man tăm lĕ ñu mơi, yua ƀôn ană đaŏ gah tơ ñu. Pơgô̆ đaŏ tăm ih đa đih ƀuh man, ih khŏm klĕ jơnum mơ̆n pơgô̆ tơlơi đaŏ jing. Tăp năng ñu tah hĭ đa. Tơlơi đaŏ jing pơkŏ, kiăng mŭt kơ ñu yơh. Ƀing gah plơi thâo ñu, ih thâo Ama Buč mơ̆ yơh? Thâo lah Ama Buč lah, Ama Buč kâo rong ñu lah. Ama Buč anai, Ama Yôh ih thâo mơ̆ yơh? Ama Yôh kâo thâo mơ̆n lah. Ƀing anai, ƀing ñu anai, anai arăng quản lý chặt chẽ pơmă yơh ƀing ñu anai. Ama Buč kâo hmư̆ lĕ čơmă lĕ bum ta lĕ mơ̆ Ama Buč lĕ arăng čơmă tơ̆ng mơ̆n, plơi Ama Buč lĕ, plơi Hrơi Dŏng lah. Plơi Hrơi Dŏng lah kâo thâo lah. Kâo nao pơ sang ñu čah mơ̆t yơh. Đưm tơ ñu dŏ, ñu tơnap kơ kâo mơ̆n, tơnap kơ ñu. Anŭn hơnai pap ñe mơ̆ tơgŭ jing, ƀu thâo nao bang tah. Anai, anŭn ƀu thâo nao Ama Buč, ƀu thâo rơbat hyu tah, bum ta lĕ Ama Buč lah. Lah bum ta yơh, ƀă. Ƀơi yang Ama Yôh lĕ anŭn, rơmah ƀlâo lĕ anŭn, huă anŭn, samơ̆ arăng tơmơi nanao mơ̆n. Brâo gơ̆ brâo kơ lĕ. Lĕ arăng čơmă anŭn mơ̆n, čơmă anŭn mă anŭn leh yơh. Ƀu dưi kơ lĕ tah lah. Tơ kiăng tơ ih ƀuh ră anai hiư̆m pă lĕ ană ƀôn sang ta anŭn ñu hmâo ƀing dŏ pla pla tơdŭm kiao ƀing ih anŭn kơ dŏ đô kring ih anŭn hiư̆m pă hmâo tơm čô tơm boh sang dŏ kơ lĕ ƀu mŭt mă kơ Yuan thâo mơ̆. Dŏ sĕt biă yơh. Ñu mơ̆n anŭn tui gah anŭn Công giáo, anŭn tui gah Thánh Lý, ƀing đaŏ anŭn Peo lĕ. Peo anŭn dŏ pơ plơi Mi anŭn, jing ñu anŭn, ñu đaŏ gah Thánh Lý anŭn. Anŭn yơh, ƀing plơi Mi čă tui ñu anai. Anŭn čă tui, sĕt ƀing yang tui lĕ. Tui lu li. Dŏ kơ gah mơ̆ng lu kơ iâu lĕ anŭn pơ sang, kơ mă čang anŭn jơnum lu ih lu, ih tah anŭn. Ta jơnum ih ih ñu lĕ tŭ tŏk anai, ñu mă ta iâu mơi pơ sang anai, anŭn. Tăm, čô dua, čô dua, čô mơ̆ng pơ tui kơ pơkŏ tih anŭn. Čô dua, čô dua, dŏ tĕ mơ̆n huă li anai anŭn. Anŭn. Pơ ƀing plơi ih anŭn hơnai Yuan dŏ tơm pluh boh sang, Yuan dŏ boh plơi ih anai. Ƀai, Yuan tui kơ Yuan kơ lĕ anai, Yuan hŏng Grê anŭn lu Yuan yơh. Hŏng plơi pla Mi. Hrăm brơi, hrăm dih anŭn, tơlơi anŭn. Anŭn, mă hrơi mơnŭn anŭn tai, mă hrơi pơklŏn anŭn, ñu iâu Mă Ninh. Iâu Mă Ninh. Anŭn iâu pơ sang dih, ñu pah meng Mă Ninh. Yua kơ ñu lĕ anŭn Mă Ninh yơh pô tơnah prăk, ƀing ană mơnuih ñu hrăm brơi dih anai. Sa. Hrăm dih tơ anŭn plơi brơi tơ anŭn anŭn. Jing dah anŭn, ñu iâu ană kâo, čang kơ mă lĕ anŭn hră then cước, jŏng anŭn čang kơ anŭn mă lĕ mĕ, ană kâo lĕ hmâo mĕ li, then cước ôh hmâo li ngă yơh. Ñu lĕ anŭn wơ̆t ih anŭn čŭp anŭn, anŭn khai hră kơ sĭ ñu wĕ, anŭn ană kâo lĕ hmâo prăk ôh čŭp anŭn, wơ̆t ôh hmâo ta prăk wơ̆t glĕ sang wĕ, anŭn ñu čăp glĕ sang yơh. Lĕ anŭn hmâo lĕ. Anŭn, bruă ñu anŭn ñu kơ mă lĕ, ta kơ thu lĕ čar mơ̆ hă. Ngă hră then cước anŭn, anŭn dua ñu mĕ anŭn, anŭn ngă hră mơi, ih tĭt anŭn hă. Ngă hră mơi anŭn, ngă hră mơi làm việc, ih tĭt anŭn. Yơh mơ̆n anŭn. Yang kơ thu anŭn. Pơ làm việc kơ̆t việc ngă anŭn, bruă việc kơ̆t việc tôn giáo hă, việc kơ̆t hă, anŭn tăm ƀu thâo anai kơ. Bruă kơ̆t ñu kơ, ñu iâu thầy anŭn, ñu iâu anŭn, yơh mơi làm việc anŭn. Thâo lah. Tŏ kơ lĕ, rai pơ anai mă bruă, anŭn lĕ. Tơña lĕ ñu bruă kơ̆t lĕ, ih iâu kơ rai, kâo lĕ mơnuih ană ƀôn sang. Mơguah kâo nao pơ hma tlam kơ sang, kơ kâo pơ ĕp pơ pơtơi čem ană ƀiă kâo ƀôdah kâo phi ƀơ̆ng kâo pô. Pơkŏn nao ih pơhĭn tăm 1 mông, 2 mông kơ̆t, ih tla prăk kơ mă hă, tơña lĕ ñu anŭn hă. Ană kâo anŭn huai lĕ ñu, khĭn hiăp lĕ ta, hiam anai tŏ kơ ñu anŭn. Anŭn tơña mĕ, anŭn lĕ ôh hmâo mĕ, anŭn tơña hră then cước, lĕ ôh hmâo then cước, lĕ ngă. Dua bit anŭn kŏ ñu čang mă čang anŭn. Ană lĕ ôh hmâo ôh anŭn, jing ñu anŭn lĕ wĕ anŭn anŭn. Tơdah hmâo sui mơ̆n ñu tơña bel, bel ñu ñă bel. Kâo tơña ih dơ̆ng pơ hiư̆m pă lĕ anŭn, anŭn, plơi đu plơi ih dŏ anŭn hơnai anŭn, plơi hra lĕ, ih lah. Kon plơi Pêr. Plơi Pêr, plơi Pêr anŭn, anŭn, kiăng plơi Việt Nam yơh. Giăm anai plơi hra anai, plơi anŭn, plơi Việt Nam anai, plơi Phung, plơi Phung, plơi hra, plơi hra, plơi Pêr anai yơh. Dah plơi Pêr kâo nao lĕ, plơi Phung, plơi Phung kơ ka mŭt, plơi Pêr kơ mŭt lĕ. Giăm plơi Malik anai, plơi Việt Nam, plơi Phung. Plơi Mlir anŭn jing. Dŏ mơ̆ng čư̆ anŭn. Lir anai. Hơpô plơi anŭn dŭm čô truh pơ Mi lĕ. Mơ̆ng plơi kâo hă? Ƀu mơ̆ng plơi kâo tui kơ pơ Mi lu lah. Lu lah tui kơ pơ Mi lah, yua kơ yang pơčang lĕ ta, tơlơi tơnap ta dŏ mơ̆ng Thái Lan anai yang pơčang ôh, tơlơi tơnap ta tơ hmâo tơlơi rơngai, sa rơdêh hmâo lŏn ia ta, čô lĕ hmâo. Čô lĕ yŏng, čô lĕ dê, čô lĕ yŏng lĕ dê anŭn lah. Anŭn lah grê ta. Lĕ hĕ, ƀu thâo gum gôp ĕ. Mơ̆ng tơnap anai ñu ƀu čang hiăp glaĭ ôh. Lui lĕ, lui prăk kăk lĕ, ih lĕ čăm ih hiăp glaĭ. Pơ anai ƀing ta dŏ pơ anai gir wă. Hiư̆m pă, tăp tăp ta, hrup ta lĕ glăp čô pơkăl, khŏm đuaĭ tơ Yang Yêsu khŏm gleh tơnap yơh. Mơ̆ng ta, mơ̆ng jơlông ta anŭn lah tơlơi anŭn lah. Ih krư̆ lĕ kĕp anŭn lah. Djai, ƀơi anŭn, hmâo dŭm čô đah kơi, dŭm čô đah bơnai lĕ, truh lĕ. Tui mơ̆ plơi mơ̆ truh mơ̆ lu lah, kơ mơyap lah. Anŭn hŏ. Kơ mơyap anŭn, ƀơi anŭn, lŏm boh sang ƀơi pơtư anŭn, sa, dua, klâo. Sa pơđŭng lĕ pă. Pă čô, rơma čô. Tui kơ mơ̆ anŭn hŏ. Tui kơ mơ̆ anŭn, truh mơ̆ tui rơma čô lah. Ƀơi ƀing rơma čô anai hiư̆m pă, ƀing ñu dŏ kơ djă bruă, dŏ krŭ mơ̆ hă, ƀơi yah hiư̆m pă lĕ, ñu mŭt tơpul anai, tơpul anai, hiư̆m pă ñu dŏ hơdơr ƀôn sang mơ̆? Ñu anŭn dŏ čar Mi mơ̆n, samơ̆ ñu dŏ hơčô, dŏ čang ñek, lĕ hiam ñek lĕ kâo anŭn, dŏ hơčô Masul yơh. Hơčô ñu ñek lĕ, gir hiam kơ jăn mơ̆n, sui ñek lĕ, lah anŭn hiam kơ jăn mơ̆n, boh anŭn ñu. Ñu ƀu ñek lĕ. Đưm đă ră hlâo dih anŭn, hmâo găp hmâo ayŏng adơi ta ñu lĕ. Djai ơi, Jrai ta anai. Ka djai. Hiư̆m pă dơ̆ng ƀing ñu, ƀing plơi pla ih nao truh pơ Mi dih anai, ană sang anŏ ñu hơnai hiư̆m pă, ñu sang Lao, sang Sai soi anai. Ƀu lĕ ta hă, ñu Thái, ñu Thái anŭn hă. Lĕ năm tui. Năm tui ôh. Anŭn ih ƀuh yơh dih. Ih ƀuh yơh ană Jrai ta ƀơi anŭn, lĕ krŭ ñu anŭn. Ƀu djơ̆ ta mưč kơ ñu ôh, pih păng bruă anŭn mơ̆ng hlâo dŏ kơdŏp lĕ tlô. Ƀôdah ayŏng anai adơi dih yơh, ta truh pơ anai ƀu kơt. Ta lĕ, asâo ih kŏ bia ƀơi lah. Yơh, kâo lĕ anai tơma, ta tơdua ayŏng adơi ta. Hiam kơ jăn ta dih ta lah kơ ñu, ta anŭn ƀăt, ta anŭn ƀu djơ̆ ta, hmâo ta ră yang, ta ƀăt ta anŭn yang ră kơ ta yơh. Ta ngă hiư̆m pă ñu tơjuh tơnah anai mơ̆, sa anai. Yua anŭn ta dŏ hiăp anai lah. Yua anŭn ih hăng kâo ta dŏ pơhiăp anai, ta pơhiăp anai ƀu djơ̆ riêng ih hăng kâo ôh. Pih păng mơnuih ta rơbat lŏn ala anai ƀuh. Wơ̆t pơ Mi, wơ̆t pơ Prăng, wơ̆t Cộng sản Việt Nam ñu ƀuh pih kơ lĕ anai. Ta anŭn ta pơhiăp anai, ƀu djơ̆ hiăp ih hăng kâo đôč ôh. Khă ta hơnai tui ta kâo pơhiăp hơnai kâo hăng ih kâo thâo hmâo, ƀing ñu hil kơ ta. Samơ̆ ih huĭ mơ̆ ñu hil kơ ih. Ih huĭ mơ̆ ñu hil kơ ih, ƀing pơ Mi hil kơ ih, ih huĭ mơ̆? Anai kâo thâo huĭ ôh. Hiư̆m kâo thâo huĭ lĕ, lý do kâo thâo huĭ lĕ hă tơ anai. Pih ta ngă anai, pih ta dŏp lĕ, dŏp lĕ anai ta pô, sŏp lĕ hla tai, klĕp ta pô anai, anai. Hiư̆m pă yang thâo ƀuh ta lĕ. Ta khŏm blang hla tai, ƀu brơi sum khăn, ƀu brơi sŏp hla tai ôh. Či blang ta khŏm, ƀu hơdai djai, ƀu dĭ dĭ brơi mơnam ta nao pơ Ơi Adai, ta pioh abih pran jua, ta abih pơdĭ ta. Yơh, yơh. Ta trŭn, ƀu kơ anŭn. Sa lĕ kâo tơña anŭn. Ih huĭ mơ̆ huĭ ayŏng adơi ta dŏ pơ Mi dih ñu hil kơ ih anŭn. Ayŏng adơi ta dŏ pơ Mi ta ruai yơh anăn ñu, ñu hil kơ ih, ih huĭ mơ̆ anŭn. Ƀu huĭ ôh. Ƀu huĭ, ƀu huĭ ôh. Yua hiư̆m pă lĕ ih ƀu huĭ lĕ. Ih ruai lăng, ƀu pliăng pơ anăp ƀôn sang ta thâo. Ƀu huĭ anai, tui kâo anŭn, tui tơlơi pơmĭn kâo anai. Kâo ƀu huĭ lĕ tơ anai. Yua hơget lĕ. Ta ră glai ñu hă hmâo gao anŭn hnoh ôh. Gao anih ôh. Ră ñu anŭn hrup tơlơi anŏ djơ̆ ta ră, djơ̆ ta lui. Jing dah anŭn, ih ta kŭm khăn soh ôh. Thŭn ƀu jŏng bruă lŏn čar ta. Thŭn ƀôn anŭn, quốc tế anŭn, Liên Hợp Quốc anŭn, ƀing UN anŭn ñu mơ̆ng thâo anŭn. Klĕ năp ta, ta dŏp lĕ. Anŭn kâo ñăn. Yơh, yơh. Nao pơ dih, hui ƀơ̆ng pơ dih, prăk kăk, gru chính phủ ta. Hlơi ñu khua ta, gŭ mă bruă dih, nao hŏk hŏk. Ñu nao pơ quốc tế, UN, Liên Hợp Quốc, hiư̆m pă lŏn čar Mi ană Jrai, ană bă, ană čô Mi ang tơjuă, tơjuă ngă sat, rĭm hrơi rĭm mlam tơ mă krư̆ lĕ nao, ta tơ anŭn ta. Hơgah, kĕ sa đeh ta yơh. Hơgah ta dih yơh. Anŭn yơh. Pơsar ta lui. Pơsar čom, rơngok ih ta gơh. Yơh lah. Tui pơmĭn kâo anŭn. Anŭn. Yua hmâo mơ̆n ayŏng adơi ta lĕ pơ Mi dih, ih ƀuh pơ Mi dih anai ñu lu tơpul. Ta ruai đa lĕ tơpul anai, ta tơpul dih. Hmâo sa tơpul ñu hil kơ ta. Ñu lĕ mơi čih lĕ anăn ƀing ñu, ñu hiăp mơi ƀing ñu, hiư̆m pă ih huĭ mơi ñu čih anăn ih hă? Ta pơmĭn ta soh ta huĭ hă anŭn. Ta pơmĭn ta ƀu soh ôh, hiư̆m pă. Tui kâo pơmĭn ƀu soh ôh, yua kơ lĕ ta rai pơ anai. Ta ngă pul Dega, ta tuôm sa kơ, kơ ong sa kơ, rai tuôm klĕ năp ta, ta kơ hŏk ngă ha sa, sa pran sa jua, mơi jŏng ta iâu nao pul UN, iâu nao pul quốc tế. Iâu pul Mi, hiư̆m pă, čang kơ ană ƀôn lan ta, čang kơ hmâo kơ lŏn čar ta, hla tơnăn hiư̆m ta thâo ih ñu lĕ. Djơ̆ yơh. Anŭn mơ̆n, ñu hŏk anŭn mơ̆n, ta ngă hla tơnăn mơ̆n, ñu jŏng yơh. Anŭn lĕ. Djơ̆ lĕ. Anŭn kơ. Pơ Mi ngă, ta ngă mơ̆n ta dưi jŏng. Anŭn yơh. Ta duah kơ lŏn čar. Hơbĭt pơ Mi ƀơi anŭn, hơbĭt pơ čar anŭn anai. Anŭn ñu anai. Ƀu ră čang kơ tañ ñu, mă tơ kŏ kŏ ñu. Yua anŭn ta bơni ih lu kơ tơlơi ta yơh lĕ kơ tăm, ƀu djơ̆ ta ƀuah ôh, yua ta bruă ană ƀôn sang ta. Hră anai ta hmâo hiăp kơ Yuan ôh, ta hmâo ƀuah kơ Yuan ôh. Ta ƀuah Yuan lĕ Yuan mă lŏn ala ta, pơdjai ană tring ƀôn sang ta. Pơ ta ƀuah met wa ayŏng adơi ta lĕ, yua ñu ƀu thâo gum gôp. Yua ñu thâo ƀuh kơ ană ƀôn sang, ih lăng rĭm nao ƀa djơ̆ pơ plơi ih ôh dah, pơ plơi Čreo dih huyện Phú Thiện dih djăp tring mơnuih, ană ƀôn sang ta đuaĭ 2001. Yua tơjuă, yua tơlơi đaŏ ih. Truh pơ Mi kơ anai, dŏng pơit plăk ngă sang măng tin tăm yơh. Truh kơ plăk plăk, ngă sang 1 tỉ 2 tỉ tăm yơh. Pơ ƀing dŏ sang krư̆, ha čar ngot hra kăn ƀuh lĕ lah. Anŭn dah, anŭn dah ta lĕ kơ ñu yơh, yua ñu Jrai ta mơ̆n, dŏ dêh rơngai, lŏn ta rơngai dlê ta mă. Ăt tăm ñu mơ̆n lah, ană biă ñu mơ̆n lah. Anŭn ta ƀuah kơ ñu, ta có quyền ta ƀuah kơ ñu. Yua ta khăp kơ ñu, ih ta lĕ kơ ñu. Ta pŏk ană, yua ih khăp ñu yơh, ih pơtô ñu, ih taih ñu, ih lĕ ñu. Anŭn yơh. Ƀing met wa khua mơduôn ayŏng adơi ta mơsĕ mơ̆n. Ta khăp kơ ñu, ta kơkuh kơ kơ ñu, yua kơnap. Ta pơdrŏng sah tơčang. Brơi wĕ phao ta čah ƀĕ ta nao pơnah ta djai đôč yơh. Kơ kiăng ta mơ̆ ƀuah ñu ta anŭn. Ta hơdip lŏn ala anai lĕ sơi ta huă ia ta mơñum anai yơh. Pơ Mi ñu truh pơ Mi lĕ đĭ lĕ deh ih lĕ ih. Mă lĕ bruă Mi lĕ mơñum ñao ñet lĕ hŏ ƀơ̆ng mơnơ̆ng hiam klă anai dih tăm pơ̆n lĕ. Yôn suang lĕ kơđit pơkơđut tăm kah anŭn kơñông ih tăm yơh ăt. Bơ lĕ ta pơ anai. Bơ hơ rơtaih, bơ hơ rơkrư̆. Anŭn tơlơi ta ƀuh tơlơi ruă ruê anŭn. Anai anŭn tơlơi bơni ih lu ta hmâo ayŏng adơi ta ƀơi mông kơ iâu dơ̆ng hŏ, ruă ruê. Tŭm ih lĕ ta ñu kơ ki kơ iâu, kơ hmâo mông kơ iâu lĕ. Bye. Bơni ih lu.